Tere! Nädalavahetus, uus nädalavahetus. See nädalavahetusel olen ma põhimõtteliselt üksi, sest Kertu läks ära Tartusse tööasjus ja Eeva teeb nädala sees ja on ka nädalavahetusel hõivatud. Ja täna on 13. juuni, nii et kohe varsti on jaanipäev. Väljas on imeilus ilm. Päike paistab ja linnud laulavad. Päris mõnus. Täna olin ise ka asjalik, pool päeva tegin muid asju, aga tulin siia nii-öelda õhtusse vahetusse. Kell on praegu veerand 9. Siit on näha. Ja mis ma siis täna tegin? Täna tegin valmis selle tagumise osa vineerkatted kõik. Ja uskuge või mitte, aga terve tahvel vineeri läks nende kattede tegemise jaoks. Et põhimõtteliselt tegin siis põhjad ja siis välimised seinad ja sisemised seinad. Ja siia sisemiste seinte peale lähevad siis padjad. Siia keskelt tuleb siis linnu jalg ülesse. Siia läheb 6 mm paksune terasplaat, kus jalg kinnitub. See terasplaat läheb tõenäoliselt poltidega läbi selle raami, läbi autoraami ja siis altpoolt välja. Ja mis meil siia kasti tuleb? Noh, siia kasti kindlasti tulevad akud, võimendid, kogu see LED-i, kontrolleri majandus. Aga ma vaikselt loodan, ma ei tea, natuke tundub, et on mähe ruumi, aga et ma saan ikkagi ühe selle sisse, saab panna passikõlari. Noh, see korraliku passikõlari, väikse passikõlari saab siia lõdad panna. Aga ma loodan, et mahub panema ka nagu suur kõlari. Ma pean vaatama, et kuidas need akud nüüd ära mahuvad, et tõenäoliselt saab panna siia alla akud, siis siia peale siis kõik kogu see elektroonika asi. Plus siis ma pean välja mõtlema, et kuidas see jahutus toimib siin, et sest seal kõrbes on päris palju tolmu, ma ei saa lihtsalt teha mingit auku siit välja. Samuti mul praegu siin üleval ääres on need väiksed vahed, et need pärast tuleb ka kõik kinni panna ilusti. Aga muidu ma arvan, et ei saa kurta, et tuli täitsa viisakas ja kui siin kõik need padjad peal on igal pool ja siis on norm. Aga selleks korraks siis kõik ja järgmine kord on, kui me filmime, on juba mõne nädala pärast, sest vahepeal tuleb jaanipäev ja jaanipäeval teeme muid toredeid asju. Aga siis tšau ja näeme järgmine kord!